Ndi nthawi yankhani ochokera kuno kwa MBC ndipo mawu nomwe ndine Austin Kachipea koma poyamba nayi mitu yake. Ofesi ya President ndi Cabinet yatsutsa zomwe anthu ena akufalitsa pa masamba mchezo kuti ofesi yalamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino atule pansi udindo wake. Unduna za maphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 billion kwacha kuchokera mdongosolo ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri m'dziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9 kwa 8 mapenati pa mpikisano wopimana mphamvu wa m'mayiko anayi omwe kuchitikira m'dziko la Botswana. Ofesi ya President ndi Cabinet atsutsa malipoti omwe anthu ena akufalitsa masamba mchezo woti President Professor Arthur Mutharika wapempha wachiwiri kwa President wa dziko lino Dr. Jane Ansah kuti atule pansi udindo wake. Mchikata chomwe wasiyanira mlembi wamkulu wa boma Justin Saidi chati malinga ndi malamulo zokambirana zokhudza President zimalembedwa komanso kusayinidwa ndi President ndipo palibe pena paliponse pomwe President walemba zimenezi. Pamene pa ofesi ya President ndi Cabinet iyi yati nkhani ndi abodza yongofuna kusokoneza anthu komanso kuyipitsa mbiri ya ulamuliro wa dziko lino omwe ndi Dr. Jane Ansah ndi wachiwiri kwa President. Chikalatacho chatinso wachiwiri kwa President iyu apitiriza kugwira ntchito yake molingana ndi malamulo kuphatikizapo kuchita nawo misonkhano ya nduna komanso kupereka maganizo pa mfundo za ulamuliro wabwino wa dziko lino. Ofesi atinso kusintha kwa ndondomeko ya zachuma mu ofesi ya wachiwiri kwa President iyu ndi mbali imodzi ya mfundo zomwe boma lakhazikitsa maunduna onse, madepartment ngakhalenso mabungwe onse a boma. Unduna ona za ntchito watsimikizira Malawi kuti kukonza ndondomeko zatsopano zothandizira kulimbana ndi mchitidwe ogwiritsana ntchito zoposa msinkhu wawo. Malinga ndi Commissioner ona za ntchito a Helelwayo Nyangulu, ndondomekozi ndi mlozo ofuna kulimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana pofika 2030. Emmanuel Chikonso wafika ndi nkhani yonse. Ntchitoyi yomwe inali ya zaka zitatu yofuna kuthana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo amayigwira ndi mabungwe osachepera anayi m'maboma a Lilongwe ndi Ntchisi motsogozedwa ndi bungwe la Save the Children. Ntchitoyi yomwe imalandira thandizo kuchokera ku bungwe la European Union inakwanitsa kuthana ndi nkhani za mchitidwewo zokwana 600 mwa nkhani zoposera 800. Kudzera ku ntchitoyi ana oposa 4,000 analandira upangiri ku magawo osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu aku bungwe la Save the Children, Janet Nkhoma, wati nkofunikira kukonzanso ndondomeko zomwe zimapereka mulozo wa momwe ntchito yolimbana ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito ana zoposa msinkhu wawo ingayendere komanso kuthana nawo. Ifeyo chomwe tikupempha wina aliyense ndicho kuti atengepo gawo kuyambira Ministry of Labor, mabungwe osiyanasiyana, inuyonso ngati a media kuti nkhani imeneyi ipite patsogolo. Madonors kupereka funding yokuti ithandizire ndondomeko ifa umakhala mlozo omwe matithandizira kuti tikamabwera ndi maprogram tiziona kuti akuyenderana ndi zomwe tili nazo zokhazikika, ndondomeko yokhazikika. Mkulu woona za ntchito ku nduna za ntchito Helelwayo Nyangulu ati boma lakonza kale ndondomekozi. Ifeyo ngati kuunduna policy tinayiphika ndithu inakafika ndi mpaka ku cabinet, koma ku cabinet atayiunika imeneyi anazaona kuti tikasiyanise ndithu kuti mmene mucha tikemo nkhani za child labor koma tikemonso za child wage kuti zikhanga likusiyanisa kuti anthu achimvesese bwinobwino. Pakadali pano malipoti amaonetsa kuti ana pafupifupi 2.1 million ndi omwe amakhudzidwa ndi mchitidwewu. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe.
unduna za maphunziro, sayansi ndi luso la makono wayika ndalama zokwana 7 biliyoni kwacha kuchokera mdongosolo za chuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri mdziko muno. Mundunawu a Bright Msaka yalankhula izi pamwambo popereka masatifiketi kwa ophunzira omwe amaliza maphunziro a uphunzitsi pa sukulu ya Kachenjede ya Nalikule. Olive Pili wadza ndi ripoti. Ophunzira 163 ndiwo alandira madigiri atamaliza maphunziro a uphunzitsi a sayansi. Ophunzira awiri alandira madiploma atamalizanso maphunziro ophunzitsa za sayansi, ndipo ophunzira okwana 76 nawo alandira madigiri atamaliza maphunziro okhudza ziyankhulo. Polankhula pamwambowu, nduna ya maphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka yati boma ndi lochilimika kutukula maphunziro mdziko muno popeza ndi ngodya imodzi ya chitukuko cha dziko. Ansaka alimbikitsa aphunzitsi omwe amaliza kumene maphunziro awo kuti adziwe cholinga chawo ndi kumagwira ntchito mwa ukadaulo momwe aphunzitsi amayenera kuchitira. Iwo atsindika kuti unduna wawo ulemba ntchito aphunzitsi ambiri pofuna kuti chiwerengero cha aphunzitsi chizikhala moyenera ndi chiwerengero cha ana mkalasi iliyonse. Boma laonesesa kuti ndondomeko ikhalepo yoti aphunzitsi amenewa alembedwe ntchito msanga kuti apite akaphunzitse m'masukulu. Mawu ake mkulu wa sukulu ya Kachenjede ya aphunzitsi Nalikule a Elizabeth Meke wati sukulu yawo tsopano ndiyovomerezeka ndi bungwe la National Council for Higher Education. Ameke ati chitsekulireni sukuluyi mwa ophunzira omwe akhala kumaliza maphunziro chaka chino. Pali ophunzira yemwe wachita bwino kwambiri yemwe sukulu ya Kachenjede ya UNIMA yamulemba ntchito. Zimene zitu ifeyo zikutipatsa mphamvu komanso mwangolomera kuti ndithu ndizotheka kupanga graduate ana with distinctions. Bright Mvalo ndi mphunzitsi yemwe wachita bwino kuposa anzake onse. Ndipanga kuthekera kwanga konse kuti pamene dziko landitumikirira ineyo kundipasa zofunika kuti ndifike pamene ndafika apa inenso ndichita chimodzimodzi kwa ena onsewo kuti nawonso afike pamene kuthekera kwanga afikitsire. Ndayembekezera kuti ndipanga kuthekera kwanga konse kumene paliponse pamene ndingagwire ntchito kuti ndionetsetse kuti aliyense amene ali ndi kuthekera apange realize potential yake. Mwambo opereka masatifiketiwo ndi wachisanu chitsekulireni sukuluyi mchaka cha 2017. Olive Pili, MBC, Lilongwe. Boma la United Kingdom lapempha adindo mdziko muno kuti akhazikitse njira zatsopano zomwe zingathandize kupewa ngozi komanso kuchenjeza anthu mwachangu pa nthawi ya ngozi zogwa mwadzidzidzi maka kusefukira kwa madzi. Mmodzi mwa akuluakulu akuboma la ku Britain a Ben Nicholson ndi wanena izi pamene amayendera madera ena omwe akhudzidwa ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi m'boma la Chikwawa. George Banda wadza ndi nkhani yonse. A Nicholson anatsindika zakufunika kukhala ndi njira zatsopano zothandiza kuchenjeza anthu mwansanga za mavuto ogwa mwadzidzidzi maka kusefukira kwa madzi. Iwo anati ichi nchifukwa chake boma lawo likugwira ntchito limodzi ndi boma la Malawi pa ntchito yodziwitsa anthu nkhani yokhuza za nyengo kudzera mu nthambi yona zakusintha kwa nyengo ya mdziko muno. M'mawu ake mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la World Food Program WFP kuno ku Malawi aungani Mwandira anatsindika zakufunika kuti anthu am'madera osiyanasiyana mdziko muno azikhala ndi upangiri wa mmene angachitire pa nthawi ya mavuto ogwa mwadzidzidzi. Tinagwirana manja ndi boma la UKAID kuzagwira ntchito kuno ku Chikwawa chifukwa chokuti Chikwawa ndi boma limodzi lomwe lakhuzidwa kwambiri ndi ngozi yokugwa mwadzidzidzi. Makamaka mutha kuona kuti mafigazi ngochulukirapo pa mogwizana ndi ripoti yomwe inatuluka dzana kuti pafupifupi mabanja 69,000 akhudzidwa. Chikwawa yokha ikufikira pafupifupi mabanja 24,000. Ndeti naona kuti tigwirane manja ndi anzathu a boma ili la UK kuti tizathandize anzathu amene avutika ndi ngozi imeneyi kuno ku Chikwawa. Mai Mebo Mbendera ndi mmodzi mwa akuluakulu a nthambi ya boma yoona za mavuto ogwa mwadzidzidzi ya Dodma ndipo akufotokoza za mmene boma la Chikwawa lakhuzidwira ndi ngozi ya kusefukira kwa madzi. Mboma lino titaonera kuti pali mabanja 24,800 amene akhuzika ndi ngozi imeneyi. Titabwera ndi aku UKAID plus WFP amene timagwira nawo ntchito
kutithandiza kuti tithe kuwafikira anthu awa ndi chithandizo choyambirira ngati anthu amene ali pakampo panopa ngati mukudziwa anthu alibe zakudya so tabwera ndi zakudya ndi zina. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe analandira thandizolo a Rose William anati pakadali pano anthu omakhuzidwa ndi ngozi iyi akusowekera zinthu zambiri. Ngozi imene inalikhuza madzi analowa nyumba mwathu ulekeza mchuno kena kunakwanisa kupumusa miyoyo yathu yokha kuthawira ku kampo kuna Micheni School. Tinaluza zinthu zonse zogwirisira ntchito za nyumba mbale mapoto komanso chimanga chathu chimene tinarusa m'madimba chinatha kuonongeka. Moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ife timapita m'madimba kumakalima. Thandizo ya nsanga imene tingayifune ndi ufa mbale ndi mapoto pawo utafika mwachangu kuti tikwanise kumadya ndi ana. Boma la UK kuzera mu bungwe la UK Aid ndi la WFP akuthandiza dziko lino pothandiza anthu omakhuzidwa ndi mavuto akusowa chakudya komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena mdziko muno. George Banda, MBC, Chikwawa. Mamembala a gulu la chikhalidwe la Mlakwa lomwe anali ku Ndata m'boma la Tcholo komwe anakonza kumalo a mpumulo wa bata. Malowa ndi manda ayemwe anayambitsa gululi amenenso anali mtsogoleri wa dziko lino ndi chipani cha Democratic Progressive Dr. Bingu wa Mutharika. Zambiri mulipoteri. Pogwiritsa ntchito makasu, masache, zotchetchera ndi zikolopa, mamembala a gulu la Mlakwa lomwe akugwira ntchito yopala udzu, kutchetcha komanso kukolopa makonde a nyumba ya mpumulo wa bata omwe ndi manda a malemu Bingu wa Mutharika ndi akazi awo malemu Ethel Mutharika. Mkulu wa gululi Apius Abel Mvenya Jr. ati ntchitoyi amayigwira chaka ndi chaka ngati njira imodzi yofuna kulemekeza mzimu wa yemwe anayambitsa gulu la Mlakwa lomwe komanso kuphunzitsa chinyamata zakufunika kulemekeza malemu Bingu wa Mutharika. Cholinga chachikulu nchonena kuti monga mukudziwa mtundu wa Chiromwe unali mtundu umene unali obisika. Mwina zichitochito zathu, zinthu zimene timakonda, zinthu zimene timakhulupirira, zinthu zimene timadya zinali zobisika. Chifukwa choti mwina tikazitulutsa ku mitundu ina simatha kuzimvetsetsa. Chifukwa chimenecho zidatipangitsa kuti ife lomwe tizikhala tikukhala moyo obisika mpaka nakufikira nthawi imeneno Profesa Bingu wa Mutharika malemu athu okondedwa anaganiza zoyambitsa bungwe la Mlakwa. So bungwe lija lili pamene paja ndi cholinga chonena kuti liyanjanitsa lomwe tilimbikitsa za chikhalidwe chathu. So sitingamakambeza chikondwerero chomakondwerero kuti ndifa lomwe tidadziwika pano osakamba za Profesa Bingu wa Mutharika Vereti amene lero lino chaka ndi chaka timabwera kuzakonza malowa kutoko kusikoyamba akayani. Every year timabwera kuzakonza malo ano kwa samala kuzakhala chifupi ndi malemu patron wathu komanso amene anayambitsa bungwe lino la Mlakwa. Bingu wa Mutharika anamwalira mwadzidzidzi pa 5 April mchaka cha 2012 pomwe anali mtsogoleri wa dziko la Malawi. Dzina la malemu Bingu wa Mutharika lizakhala lokumbukirika kwa Malawi ambiri. Ngakhalenso ine ndimakumbukira malemu Bingu wa Mutharika ananena kuti dziko la Malawi silosauka koma ndi maganizidwe athu amene ali osauka. Kotero nzotheka ngati wina aliyense wa ife atalimbikira kulisintha dzikoli kukhala lolemera. Kuchokera kuno ku Ndata ku Tcholo, dzina langa ndine Simeon Boyce. Mukuonera nkhanizi ochokera kuno ku MBC ndipo mauno muli ndine Austin Kachipea. Tentionenso mitu yake. Ofesi ya President ndi Cabinet yatsutsa zomwe anthu ena akufalitsa pa masamba mchezo kuti ofesi yalamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino atule pansi udindo wake. Unduna za maphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 billion kwacha kuchokera mdongosolo ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9 kwa 8 mapenati pa mpikisano opimana mphamvu wa m'mayiko anayi
omwe kuchitikira mdziko la Botswana. The power of television is so present in our lives. TV is a responsibility not only in entertaining and informing people, but using this medium of communication in positive ways to teach and enlighten people. Some years ago, Malawi saw the birth of its first television station, Television Malawi, TVM. It kept all of us excited and glued. And this 1st of April, we celebrate its 27th anniversary. Join us for our special broadcast on this day. Make a date with us as we celebrate the anniversary of Television Malawi on 1st April 2026. It's going to be a fantastic and exciting moment, and you don't want to miss it. And surely, nothing is really real unless it happens on television. MBC, inspiring the nation. Takwandirani ndipo nkhani zathu zipitirira. Mtsogoleri wa udindo wa Chikristo mu mpingo wa Seventh Day Adventist mchigawo cha Southern Africa Indian Ocean Division, Musa Dr. Mundia Liwali, ali mdziko muno pomwe akhale akulalikira ndi kuchititsa maphunziro a udindo wa Chikristo madera ena a mchigawo chakumwera komanso chakummawa kwa dziko lino. Ife tikuyembekezera zazikulu chifukwa abusa amene abwerawa ndi abusa amene amayang'anira maiko ochuluka mu kunoko kumwera kwa Africa. Ndeno ife ndife amwayi kuno ku Malawi monga imodzi mwa nthambi yawo abwera kuno kuti azatilimbikise mbali imene yokhuzana ndi za udindo wa Chikristu osati kumpingo kokha wa Seventh Day Adventist, koma tili ndi chikhulupiriro kuti Malawi apindula chifukwa cha maulaliki amene angathe kubwera, amene angathe kuperekedwa ndi maphunziro osiyana-siyana. Chifukwa tikamakamba nkhani ya stewardship, tikukamba nkhani yolimbikisa anthu kuti akhale azochitachita, anthu akhale amabizinesi, anthu akhale otakataka, anthu azizidalira pa iwo okha amene zimene zikusoweka kwambiri kuno ku Malawi. Munthu asanafikanepo kuti angathe kupereka chopereka kapena angathe kupembeza Yehova Mulungu wakumwamba, munthu amene akuyeneka kuti akhale munthu oziyimira pa yekha. Mripoti lathu lapadera tikunika mgwirizano omwe ulipo pakati pa msika wazitsulo zonongeka komanso umbava oba zipangizo za magetsi za bungwe la Eskom. Mukafukufuku MBC yapeza kuti pamene msika wazitsulo zokutha ukukolezera kubedwa kwa zipangizo za Eskom, apolisi akuti sanapeze mgwirizano uliwonse wapakati pa kubedwa kwa zipangizozi ndi kupezeka kwa msika wake. Justin Mkweu ali ndi ripoti. Nkhani zoti anthu aba zipangizo za magetsi za bungwe la Eskom monga matransforma komanso zingwe za magetsi sizachilendo. Nkhani zoti anthu amwalira kuchipatala kapena anthu akhala mu mdima kamba kuti kudera lawo anthu anaba zipangizo za Eskom sizachilendo. Nkhani zoti Eskom ikuononga ndalama za nkhaninkhani pobwezeretsa katundu obedwa sizachilendo konse ayi. Chaka ndi chaka nkhani izi zimamveka mu nyumba zoulutsa ndi kusindikiza nkhani, mu mipingo, mu mikumano komanso malo ena ambiri. Ngakhale zili choncho, kubedwa ndi kuonongeka kwa zipangizo za Eskom sikukutha, ndipo bungweli likuonongabe ndalama za nkhaninkhani. Mneneri wa bungwe la Eskom Apililani Phiri akuti bungweli limaononga ndalama zokwana 3 billion kwacha pachaka kubwezeretsa zipangizo zobedwa. Aphiri akuti kupezeka kwa misika ya zitsulo zoonongeka, scrap metals pa Chingerezi, kukukolezera mchitidwe woba zipangizo za Eskom. Izi zikuchititsa kuti zizungozungulira pamodzimodzi. Iyi ndi ndalama yoti tikanatha kugwiritsa ntchito kulumikiza magetsi kumadera komwe kulibe, koma imathera kubwezeretsa zomwe anthu aononga.
Pakadali pano msikawu sukuyang'aniridwa ndi nthambi ina iliyonse ya boma yokhazikisidwa ndi lamulo la dziko lino, koma pali bungwe lomwe mamembala ake ndi anthu amene amagula zitsulo zowonongeka ndipo ali dziko lonse lino. A James Chalera ndi mmodzi mwa akuluakulu a bungweli kumwera kwa dziko lino, ndipo akuvomereza kuti kupezeka kwa msikawu kukuthandizira kubedwa kwa zipangizo za Eskom. Koma iwo akuti pothana ndi vutoli mamembala awo akuwapasa zikalata zoonesa umembala wawo kuti azitha kupeza anthu ogula katundu wa Eskom mosavuta ndi kuwatengera ku polisi. Iwo akuti ngakhale izi zikuthandiza, pali anthu ena amene ndi nzika zakunja kwa dziko lino amene si mamembala awo koma akugula zitsulozi mokwera mtengo, ndipo palibe chomwe angachite nawo. Apolisi okha ndi amene angathandize. Tili nawo maso kuti ikathankhani zawo ife tikuyenera tiwalande mapepala omwe akupangira business. Pachona kuti iwo komwe anatenga mapepala ife sitikudziwa, lero kuyenera tipange dilo kuti anthu awa tichose zimenezo cholinga mwina pang'ono ndi pang'ono tikakhala tokha papeza kuti vandalism icheperako. Potsimikizira izi, posachedwapa nzika ziwiri za dziko la India zinagwidwa ndi zingwe zotchedwa kopa za Eskom, zomwe nzikazo zimati ndi zitsulo zowonongeka. Pamene bungwe la Eskom komanso la anthu amene amagula ndi kugulisa zitsulo zowonongeka akutsimikiza za ubale wapakati pa msika wa zitsulozi ndi kubedwa kwa zipangizo za Eskom, apolisi akuti ubalewu sanawupeze. A Beatrice Mikuwa ndi mneneri wa polisi kumwera kwa dziko lino, ndipo akuti za ubale wapakati pa msikawu ndi kubedwa kwa katundu wa Eskom amangomva. Pakhoza kukhala tikulumikizika pakati pa kubedwa kwa katundu wa Eskom ndi Waterboard ndi misika ya mascrap. Koma ifeyo ngati apolisi mina singatenene tikunena kuti kulumikizika kulipo kapena palibe, koma chimene tikudziwa nchonena kuti ifeyo ngati apolisi pa milandu ina imene takhala tikulemba yokhudza mwina kuwonongedwa kwa katundu wa Eskom kapena wa Waterboard, pali anthu ena ndithu amene tagwirapo. Polisi ndi nthambi ya boma yokhazikisidwa ndi malamulo yomwe cholinga chake ndi kuchepesa umbanda ndi umbava. Izi polisi imakwanirisa pogwira anthu olakwira lamulo omwe amatengeredwa ku bwalo la milandu, ndipo akapezeka olakwa amalandira chilango ndi cholinga choti asazachitenso zolakwikazo komanso likhale phunziro kwa amene angafune kutero. Apa bungwe la Eskom komanso la anthu ogula ndi kugulisa zitsulo zowonongeka ayika chikhulupiriro chawo mwa apolisi kuti ndi amene atha kuthandiza kuti zipangizo za Eskom zisamabedwe. Ngati apolisi angagwire ntchito yawo mwa ukadaulo, kugwira anthu amene akuba zipangizozi komanso kuthana ndi misika yogula katundu yemwe wabedwa ku Eskom, powatengera anthuwo ku mabwalo a milandu kuti akalandire chilango, zitha kuthandiza kupereka phunziro kwa ena kuti mchitidwewu uchepe. Mawu akulu amati kupewa kuposa kuchiza. Choncho pofuna kuthana ndi vuto la kubedwa kwa zipangizo za magesi za Eskom, ndizofunika kuthana ndi msika omwe umagula zipangizozi. Ngati izi sizichitika, nkhani zoti anthu aba zipangizo za magesi za bungwe la Eskom monga matransforma komanso zingwe za magesi sizitha. Nkhani zoti anthu amwalira kuchipatala kapena anthu akukhala mu mdima kamba kuti kudera lawo anthu anaba zipangizo za Eskom sizitha. Nkhani zoti Eskom ikuwononga ndalama za nkhani pobwezeresa katundu wobedwa sizitha. Justin Mkweu, MBC, Blantyre. Munkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wamiyendo ya Flames yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9-8 pa mapenote pa mpikisano opimana mphamvu wa m'mayiko anayi omwe kuchitikira mdziko la Botswana. Matimuwa analepherana posagoletsana chigoli chilichonse kuti masewerowa afike mu ndime ya mapenote. Wisdom Mpinganjira ndi Ephraim Kondowe ndomwe anaphonya mapenote awo kumbali ya Flames. Apa ndiye kuti Malawi idzalimbirana nambala yachitatu ndi timu yomwe igonje pakati pa Botswana ndi Zimbabwe. Masewerowa adzachitika lachiwiri sabata ino. Matimu a Goshen City, Dedza, Dynamos ndi Ekhaya akumana mu ndime yotsiriza ya Sapitwa 4 Bonanza pa bwalo la Mulanje Park atapambana masewero awo a mu ndime ya masemifaino. Matimuwa afika mu ndimeyi atapambana masewero awo kudzera mapenote. Amini Musa ali ndi zambiri. Timu ya Ekhaya yafika mu ndime yotsirizayi itagonjetsa timu ya Red Lions kudzera mapenate kutsatira kulepherana kwawo mu mphindi zonse za masewero posamwetsana chigoli chilichonse. Ekhaya inapambana 5-4 kudzera mapenatewo.
nayo timu ya Dedza yafikanso mu ndime yotsirizayi kudzeranso m'mapenati italepherana ndi timu ya Mighty Wanderers posamwetsana chigoli chilichonse ndipo yapambana 4-2 kudzera m'mapenati. Apa ndiye kuti matimu a Mighty Wanderers ndi Red Lions akumana m'masewero oyamba la Mulungu polimbirana pa namba lachitatu, ndipo matimu a Dedza ndi Ekaya akumana akazatha masewero a Wanderers ndi Red Lions iwa. Mpikisano wa Sapita 4 amakonza ndi membala wa bungwe la Solomon Chimwemwe Nyirenda, ndipo amapanga izi kutsatira lonjezo lomwe anapanga ndi matimuwa kuti akadzamuvotera kukhala pa udindowu azizathandiza matimu a mu ligi yayikulu kukonzekera chaka chatsopano cha masewero a mpira. Aka ndikachinayi tsopano kuti mpikisanowu uchitike. Masewero onsewa aonetsedwa pakanema wa MBC komanso kulengeza pa wireless ya Radio 2 FM. Amin Musa, MBC Sport, Mulanje. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane nayinso mito yake. Ofesi ya President ndi Kabineti yatsutsa zomwe anthu ena akufalitsa pa masamba mchezo kuti ofesi yalamula kuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino atule pansi udindo wake. Unduna za maphunziro, sayansi ndi luso la makono wati wayika ndalama zokwanira 7 biliyoni kwacha kuchokera mdongosolo ya zachuma ya 2026 mpaka 2027 kuti ulembe ntchito aphunzitsi ambiri mdziko muno. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Flames yagonja ndi Zambia ndi zigoli 9-8 mapenati pa mpikisano wopimana mphamvu wa m'mayiko anayi omwe kuchitikira mdziko la Botswana. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, mawa wabwino.